Sialum mani kita manginang. Nuai buka utama pertanyaan ngata. Alan i tapaho marohata, tapasunang marohata, mari demahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, amin. Songon pakkaholongina di aka na di ibana na di portibion, laos songonido di haholongina sida ro di ujungna, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sini rohaon. Nunga ditatapo hami bangsomon. Aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai. Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa. Asa taunon na haleaon dohot siak nibagi. Sahat rodi haup na pinarsilang. Saitu pahi hami marhite-hite asini roham. Asa margogo hami jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni roham diak kasih taunon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus. Dohot todi perbadia marhite-hite hami. Amin.
Jadi dung dedehon nasida edde puji-pujiani, ruar manasida tu dolok jetun. Disima didok Yesus tu nasida, saluhud dohamu naing tergasip mida au dina sabor nginon. Aina tersurat do, lo butak kuma permahani gabe marserak ma biru-biru na sapungwani. Alai ninna si Petrus ma mengalusi ibana. Agia sude nasida tergasip mida ho. Anggoau nasotupa tergasip. Jadi dung mulak sogot roham, pargogoy marohani akah anggim. Alai ninna si Petrus mamado ibana. Tuhan, nahobas doa madongani ho tu hurungan, nang tuhamate ape. Alai ninna Yesus, udo matuho Petrus, dang martahua manuk sabor nginon, sojolo tonuhali suada honomu naso tinadam ahu. Dugi gabe marsak situtuma ibana jala bobonosan. Jadi didok matu nasida. Masai marsak situtur hakku. Hirana mate dok. Disommahamu dungo rapod doho tau. Dungi mula ma ibana tuak kasih seanna. Jala terpodom naside di dapot. Jadi didok matu si Petrus. Dang margogo hape dungo rapon doho tahu nanggo sangobas. Dungo mahamu jala martangiang. Aso nang bongot tamu tu pengujunan. Ay nagirgirdo nian todi alai galedo ia daging. Dungi laho maibana padua halihon martangiang ninna muse. Ale amang moloso tarbahes salpon daikon huinum sai saut malomo ni roham. Dungi dinaro ibana tarpodom mamuse sisian nai didapot.
Ay masay do sa libon nasida. Nunga dapot tikinan waing, sahak ma anak ni jolmai tu tangan ni perdosa. Hehe mahamu, laho mahita, di nungaro napasahat tonau. Gabe ninna nasida ma, mangalusi ibana. Jesus halak Nasaretido, dungi ninna Jesus mamadok nasida. Audoi, alay dohot si Judas si Parjehei, dohot jongjong di lambung ni nasida. Asadung didok tu nasida, audoi sumurut manasida, akamartinggangam matutano. Dungi diulahi ma manukun nasida, isedo naniluam muna. Alay nung nga pabotohon parjehei hian partinadaan tunasida didokdo. Ia inahu umma ibana mai. Ima takku pamu. Asa pitor dirapoto Jesus didokma. Tabi di hoguru laus di umma. Alay nina Jesus mamaddo ibana. Marhua ho tu sonang dia. Oh Judas, pangumau do hape di baheko pasahaton anak ni jolmai. Dungi Roma nasida, dia luhom matangan ni Jesus laho manakup ibana. Kor inabeta.
Dungi adong masadasian akadongan di Yesus mangaluhon tanganna. Disita ma pudangna, ditapulhom ma to sahala na poso ni situan ni malim. Dipisik kom mapinggolna. Jadi didok Yesus matu ibana. Pasarung podang mi, ay naman itak podangi magodo bahenon ni podangi. So tarbahenahu do di roham mangidusian damang. Asa dipadiri ahu saunari lobisian 12 loksa suru-suruan. Ari-ari doaw nian hudul mengajari di bagas joro. Soadong ditakup pamuau. Alay na masa masudinon, asa jupang hatani akapanurirangi. Dungi ditadikon sa luhut akasisian naima ibana laho maporos. Ditakuk ma Jesus, diihoti, ditogihom ma jumolo tu si Hanas, ima si matuani si Kayapas, si tuani malim dinasa tauni. Si Kayapas madok, dengganado mate sada halak humopop bangso, alay dihutos si Petrus dohot si Johannes do Jesus. Diboto na sida do nahuhatahoni. Dung didok songoni, dipastap sada opas na jongjong di sima Jesus huhut didok. Songoni pangalusim tu si tuani malim. Gabinin na Jesus mamangalusi. Lan nahurang nahudok, hajong jokon nahurang. Alayang ko nahonaro, buasa pasta pomuaw. Gabe disuruh si Hanas ma Jesus naung tinali itu si tuan ni malim Kayapas.
Di sido marpungu akka si boto surat dohot si tua ni natorop. Alai say mangihut-ihut do si Petrus maddaw-daw sahat tualaman ni si tua ni malimi. Di sisipi mabongot tu bagasan, marnida ujungna. Anggo akka si tua ni malim na disi say dilului do panidang yon gap-gap. Natuk mabahen Jesus marutang hosa. Alai nang pehehe torop si tidangi gap-gap dang ngadong jupangsa. Alai say hohom do Jesus gabenin nama. Hupatolon maho tu debata si parngolui. Asa dipabuat tuhami manang natutuho Kristus anak ni debata. Gabe di dok Jesus ma. Songon ni dok mi matutu. Alai hudok matuhamu. Ola nyoma ido muna anak ni jolmai hudul di siamun ni hagogoon. Jala ro di atas obun ni langit. Dunginin na nasida ma, marutak ko sama ibana. Jadi ditijuri nasida mabuhina, deba manobuhi, na deba mangalisingi, huhut manidok. Surirangi hami Kristus, isedo mamunuho, kor ama eksaudi.
Nahuddul do anggo si Petrus di alamani. Dirapoton sada parupuan ma ibana madok. Doho dongan ni Jesus sian Galileai. Alai di porso ibana do. Daku boto. Jala dakwat tu sinani dok mi. Laos ruar ma ibana tualaman julu-julu. Jala martahua ma manuk. Alai diulahi bur-burwido madok tuak kana jongjong disi. Odo sada sian nasida. Gabe diingot si Petrus mahatani Jesus. Tolu hali do swada honom wahu adorang somartahua manuk badua halihon. Gabe tu matangis maibana. Dungi di ida si Judas parjehei nanaeng parsilah konon na Jesus. Di solsoli marohana. Di paula masih 30 rupiah itu situan ni malim dohot tu situan ni bangsoi. Dibuat situan ni malimima hepengi di dokma. Dang jadi padomuoni tu wartani joro. Ai tuhor ni mudar doi. Jadi merdos ni roha manasida manhor hossa tu ladang ni padehudon. Bahen perbadaan di halak dagang. Alani ima ubahen namar goar ladangi. Ladang mudar sahat rodi sadarion. Kor seksi parupuan.
Tangiang pangudianon. Tabasada maruhata martangiang mahita. Gok puji-pujian doho las ni rohale Tuhan di pasaha rohanami tuho. Di pargok ni mata ni Arion di borngin na kolomon. Di asidoho basama le Tuhan di sariho kolong ulunami. Manipa na sa deron marhite-hite kaulaw nami na maragam ng pinasaha muto kami. Lau parmudu-mudu sa luhu akayanak kon nami. Ali Tuhan debata borngi padua haliho matutuon borngi parningotan pardalanmu lau menuju tu tau pinor silangi lau humoko pami akan ahinoko male Tuhan asiroham patugu papos rohanami totong marpakirimo tuho asa marpakirimo na mangulu hami di tonga-tonga ni parnguluon nami uduk jala soba tuho ale Tuhan Tuhan debata ama nami pargugoy sa luhut aka dongan nami na dibagasan si taon no napuli suak songon ni Tuhan molotunga dong aka dongan nami na dibagasa parsahiton homale Tuhan na manurduko tangamu nago kuhasoy mamasu-masu ngulu na sida le Tuhan marhite-hite kauba do si panganon na dikonsumsi na sida nang lage-lage podoman na pe makorhon hamamalum di pardagingon na Tuhan debata ama nami homatotong na mamasu-masu akadongan nami na dibagasan akalosok ni roha asa marhiras ni roha totong ale Tuhan molotung di patu pahuriami ale Tuhan kapartamya nga songono pasada ko roha nami lama muji-muji pasanga poko marpangidua do pehami ale Tuhan tuho saluhut diaka dongan nami ale Tuhan molotung adong ale Tuhan di bagasan akapargumulan mamikira kang ngulu-ngulu siapa hari nang ditonga-tongan niya ka keluarga na pe tuhodo pasahato nami asaho na paucati saluhut na siya bagas roha do pikiran ni nasida manggurpasi ate-ate nasida le Tuhan asa tuhisar na nasida Tuhan debata manami ramoti masaluhut na le Tuhan akayanakon nami na met-met ibur-ibur magudang ya le Tuhan marmeam doa kadongan na padawa kaparsahito siyan nasida namarsikola ya le Tuhan pasahatom atawa doa kahabis taron sa totong nasida marlas ni roka titong-atonga ni parnguluon nasida le Tuhan suak songoni nariko mangaluluya kaulau petuhodo pasahaton nami asa hototong ale Tuhan napajongjok ko padirion akayanakon nami madyore akapanguluan na le Tuhan doho akaw laon na posdorohan nami Tuhan na iko patongonom muli tutonga-tonga na sida kobar to asin yo kolong iruam ale Tuhan debata ama nami dakayanakon nami naong toras tuhodo pasahaton nami ale Tuhan saluhu pergumulan niya ka orang tua doho pergumulan niya kayanakon nami naong torasi asaho ale Tuhan pasahaton akasiroka nito di tunasida jalan nasusuai doho holong ni rohami pargugoy masaluhu ale Tuhan akama nami na nami ng lanjut usia na di bagasan lansia ale Tuhan homatotong na mga leo kahipasot tutong-atongan niya kanatuwa nami asa totong marlas ni rohan na sida ale Tuhan lau pasari-sari mangajari akayanak ko doho po para nasida nang diak kana posoma le Tuhan pangulan agok tik kiduhurian namion song-songoni nang kaparhaladom amadoho ina tuhodo pasahaton nami asaho totong na mga radi roha na sida diak kasaluhut akapakobasion boy marlas ni roha dinasida le Tuhan jala patongonom mo akahagipaso do gogo do akatiur ni ngolu pia le Tuhan asa totong margogo jala tiur roha na sida lau mangulahon akatohonan ng pinasahaam asiroham tuha bolotung mangulok kami le Tuhan diborngin na kolomon tuhodo pasahaton nami asahwa Tuhan na mga ramoti kami le Tuhan dinapiak kami dilagi podoman nami
sonang so haribu-ribuan posrohan nami puham muhami le Tuhan di marsugo di tiur ni hari i lamanopot ak taulaun nami bi asiro ham Tuhan molotung mardomu sirang pehami sabagas joromo tumopo bagas nami bi asahoma totong na mga ramo ti kami di pardalanan pajupak kami le Tuhan doa ke keluarga nami di bagas sa kahipason pardusa na godang ko kami le Tuhan cumulo uras sami siya dosa hasalan nami asa totong taruli kami diak kapasupaso na lang si pasahatom mulo petu kami tabanaong pinasahami calo matuhan elehele pangiduan namin mga saho Kristus Jesus Tuhan nami amen. Martangi yang mahita. Molohodo hutio pahami ali Jehovah di bata amanami di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Dang tagamon rucur pak nami, dang tagamon mago hami. Alai dio dihon hodo hami di pardalanan ningolu nami. Tarlumobi ma di bagasan sadarion. Boy hami mangula akaulaw nami na pinasahat mo di bagasan ngolo nami di tonga-tonga ni keluarga nami nang rabdohot akayanakon nami. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami satokin raw hami tutonga-tonga ni bagas jomomon laho patupahon partangyangan pasyon nahu patupahami di tonga-tonga ni Horiam tablumubi ma sadok akana porsia di ho. Alani Tuhan na marningo dohami di si taonon na balga naong ni taon mo holan humokop hami jolma pardosa sa itangihon mahami Tuhan dinala humajalo hatahanguluan na siyan hoy asaboy takas tarjalo hami dohot tarhanguluhon hami barita nauli na naik tangihonon nami pinuji mahose sama dosa nami alani Tuhan Yesus Tuhan nami amen. Hurian itu hatta na hinaholongan ni tuhata dihita di bagasan porngino damang dainang suang songoni remaja na posobulong sialoma dihita saluhut na selama pasyon songon na sosemanga do selama pasyon na manginang nang pe jolma pardosa hita tawajumi di adopan di tuhatai alai ikon boy dolas rohata ima bagian na parjolo napaduahon molotahilalahi ta songon jolma pardosa mate Tuhan ta Jesus dihaw pinarsilang imalas ni roha ni hala Kristen olo-pulo na ikon marlas ni roha do alani barita nauli di pasyon napaduahon di bagasan bornginon hupilit hami dosian
Pesalmen bidu 22 ayat 1 ayat 3. Yang pertama saya bacakan di dalam bahasa Indonesia untuk pemimpin biduan menurut lagu Rusada di Kala Fajar Mazmur Daud. Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Aku berseru, tetapi engkau tetap jauh dan tidak menolong aku. Allahku, aku berseru-seru pada waktu siang, tetapi engkau tidak menjawab. Dan pada waktu malam, tetapi tidak juga aku tenang. Demikian bahasa Batak ede sian si David ali debatakku buah satung tadi konon muau sai madau-daudo akahata ni anggukon sian hatuauku ali debatakku sai jauh-jauh doau arian alai dang mangalusi ho bor jalabor nginpe dang jupang au hasonangan imayanggo sahatna. Hurian itu hatta buasa jauh-jauh parpesalmen termasuk nang Raja David tu debata. Dihilala ibana naung ditinggalhon debata ibana sian pardalanan ni nguluna. Alani ima ubahin na jauh-jauh ibana arian nang dohot borngin pe. Asa dia lusi debata ibana di rohani ibana di pardalanan ni nguluna. Songonido sada keluarga dina dihilala ibana targogot ibana di tonga-tonga ni keluarga alani ianak konna didokdo tu debata buasa tung tadi konon muau soni godang arsak hamaolon nahubolus di bagasan ngoluku alani pangalahon ni ianakon nasojupang denggan HP dauho sian au. Hurian itu hatta na tarajumi do adong hahurangata tu ado pani debata ala buah ala jolma pardosa dohita. Ido benna edeta nomor 174 ayat tului pardosa hodido roham nasotama bedohot alai dang pola alani dosam ubahin na sudah bongot. Sudah hita nuaing na di bagas jowoon. Hiado hita mardosa kamang kainang. Hiado, hiya. Mardosa, nasuguta pe mardosa, arya pe mardosa, borngin pe mardosa. Alay dedeta nomor 420 pitor di dodo. Hubuan dodosaku tudolok Golgata. Buasa buano dosa tudolok Golgata. Ima ala naung di tao Tuhan Yesus haliaon dohot siak ni bagi naniula ni hita hajol maunon bayako kita jo hamo kamang kainang saportibi mangulahod dosa piga na mangulahon hasitongani alay molo adong pardosa adong do nasitong ay dua do kodang na di bagasan pardalanan ni nguluta adong na burju adong na soburju, adong na mangulahod dosa, adong na iyas. Ida ben na detay, iyas tutu, iyas dibain, mudar ni tuhatay. Dibahin ni molo tabajumi, songon na pinabuan ni parpesalmen, termasuk Raja David, dido ibana, ali debatakku, buasa tung tadi konon muau. Say madau-daudo akahata nianggukon sian hatuauku. Dia merasa bahwa Tuhan telah meninggalkan dia dan Tuhan tidak mau menolong dia. Ima perasaan ibana. Songonido nak kita di pardalanan ni ngulut taon.
jodoh hita merasa, molo ta adopi hamaolon, molo ta adopi parukilon, molo ta adopi hatakangon niya kayanakon, molo ta adopi hatakangon ni suami, molo ta adopi hatakangon ni inatta di jabu. Ay nabuado, nang ditinggal ho Tuhan ido na sumangulo benua kolong na, ditonga-tonga ni ngulu nami. Ido bahin na, pola mate, Jesus. Songon edeta nomor 420 nominakin tutu na mati Jesusi napasayhon utakku dibahin holongna songoni tutu umbay na mati Jesusi si ala ni se Ima si ala ni hamuna do ben mati tu hatay. Tohori tahe kamang kainang. Toho. Si ala ni do satta do bain na mati. Dak pola holak kamu doho do au. Nak pehudo kon nakin. Holak kamu si ala ni hamudo tutu nak peniku. Dia ya 2 nomor 420 nomi manakin di Papua. Ala ni dosaku do ubain na mati Jesusi. Ala ni dosa ni sadok portibio do ubain na mati Jesusi. Anggoholan ala ni sahala do mardosa. Boydo diampuni alay nunga sude. Jolma na mangolu di bagasan pertibion. Nunga maninggal hondalan hasit tongani. Alay secara khusus majohita. Songon halak Kristen. Alay di bahid do hamonangani. Ido benna bolo nunga hehen no tuhatay. Nunga talu hamatiani. Roma hatuauni asa. Ikon marulupulup akan aporsiay. Moloy deta nomor 680 sa itogihon mulak. Tuise togihon otong mulak. Tude bata. Asa di paulak jolmay sian hadosauni tungolu na ibaru. Ida benna di sobat ni Apostel Paulus tuhuria Rom. Gabe imbaru mahamu. Dungmu ba pikiran muna. Ay molomu ba pikiran itu jolmai sian haholomot tuhati uron sian angguhangguk tulas ni roha sian hamaolot tulas ni roha disido lasabahan itu hatai marni dahita di pasyon na padua honon tasukube madirita sasitong na hawang gudang do na marpasyonon anggo marsugot ikodak siya garijonete akamang kainangate Molo 670 kakanu aing HKBP Cinta Damayon. Tolubor ngidang pola dohonot ta margati-gati mana marpasyonon. Ala dito tuhop parkor disi. Holat tolukor manaro daong. Iko sudedo. Ala nadang holan tolu kumpulan na majalo haluaon siat tuhatay. Sudedo ruas ni Huria. Naing majalo haluaon na balga. Asaw nagtahilala. Nunga ditinggal hod de bataaw. Tarsongoni do ng tuhatay pe. Namanaon parsilangoni. Ale de bataku buasa tuk tinggal honon muaw. Edenilan siya eli lama sa baktani. Buasa tadi konon muaw ale de bataala ni. Gudang ni dosa na ni ulahon ni jolmain disido. Herana ditinggal hod de bata. Tuhatta Jesusi pakilalaan na. Alay nang pemate ibana, dang gabi tuhaliaon na manoktong saliling nililing na tuhatay. Tongdo di patibul tuhatay. Ida benay deta nomor 110 di patimbul tuhani. Ima nang penaong mardosa jolmay jalamate Jesus manaon dosa ni sadok portibion. Alay dohonon na do manuarahon jolmay. Asa mulak tudalan hasitongani. Ida benedetta nomor 170 say mulak. Honalaw jalangi. Jalak tu dia. Dang jalak sa Medanot tu Jakarta. Dang imaksuna. Alay mulak siya dalan haliluon. Tudalan hasitongan. Alani hamu kamanami do inanami. Ta rimang-rimangi majo. Ta meditasihon majo dirita tutu. Bohado pangawahokku dia dopan ni Tuhani. Molopola sa tao kita mardosa dang nabinoto be. Sedak kasadari pe ita mardosa dang nabinoto be gudang nii.
Songon na di do niya kanapistari, au di bahet tinta air laut na di lautan, dak say holam manubati dosa ni jolmai. Dak cukup tintai holam manuba dosa ni jolmai. Alayala nabuas do Tuhan ta Yesus labok ibana. Ido ben deta nomor 677 macai lambok Tuhan Yesus manjau. Ise di jauh hama kamang kayang. Manjau ho dohot au. Di jauh dohita saluh na kajol mapardosai. Alani ikon dohonot tado alide bataku say jauh duau arian alay dang mangalusi ho dang mungkin dang mangalusi tu hatayate. Molodi sada Samuel sahali do majo si Samuel sahali do majo alay nunga tolu hali dia lusi tu hatai. Apalagi majo tita majo tu adopan itu hatai dang tagamon so alusan nahita. Nak pwede do kenakin alay dang mangalusi ho jalaborngin pe dang jupang au hasonangan. Ay memang molo tahasadari do hita songojol mapardosa dang marhasonanga kita di bagasan nguluton. Alay molo tadokdo ampuni maau Tuhan di dosaki. Ido bena siganu minggu hita manopoti dosa. Sikola minggu pesedak ke sikola minggu. Alede bata asimaruham mida au pardosaon. Nina kaya nakota sikola minggu do. Siganu minggu di nama manopoti dosa. Ala buah, ala tahilalado hita jolma nagali, jala jolma pardosa. Ida benai den ya kamat talakin, molo hupikirin ari tanoon, patakkas roham, jala pareso dirim. Jadi masih pareso diri nabi maate. Nadenggado pangalahokku dia dopan ni Tuhani, jolma na burju duau, manang jolma na porsia duau. Asa gabelas rohani Tuhani, upani halu jaun nai, jalo otta hamonangani. Amin amanginang. Amin. Iko marhasonangan do. Iko marulupolo do todita songon halak Kristen hita. Upa halo jaon dohot upa ni hamatian ni tuhatay. Jalo otta ma hanguluan na balgay. Jalo otta ma haheheon nai. Alay ta meditasi majo dirita. Marsogot dohot di ari juma rupani bohado hita. Boleh dokon masuk jam tongawalu. Huparade majo diriku jam 7 kero majuau. Asa hupahibul jowo haku majalo hata hanguluan asa partoha pau di hanguluan na pinarade ni Tuhani. Tusidon wa kita diajari marhiti-hiti hatani tuhata. Jadi satu nga di bukwet detay hamo kaamanami dohot inanami. Godang dosa disi. Ida ben detay pe nung ngasay dosam ulaning. Edeta tolovato sia puliete. Nung ngasay dosam ulaning malumho. Ay tuhatay ro. Tuak kapardosa do. Mono dokter mangubati. Tuak ka na marsahi do. Dak tuak ka na hisar. Paling polay dokon. Bono ay ngaw dokter dison. Inahagawi picinta damion. Tabay majo vitamin diaw. Vitamin na malitabay. Dak ka malumon ni sahit. Ay sunamar sahit to amang. Sunamar sahit to inang. Ahabuan mutuaw. Ninna dokter do bolo hita tu dokteri. Molo hipas do hita. Alay molo namar sahiti. Tabuat tu namar tu dokteri. O omma sahimu. Omma obatmu. Songonido nang tuhata Jesus pe. Roy ba na tu partibion. Asa gabe ditubus dua kajol mapardosa. Dang tuak kana mangulu di bagasan. Hasitongan ibanaro. Alay. Tuhita kapardosa ditopot. Pardosa na godang doaw badia anggo say tunarwa daw lao say tunajahat do imarohani pangalahon ni jolmay ay maragap pangalahon ni jolmay adong may namanakko tajaha jonno nate duksa hape di jawon no jahahamote kamang kainang Galatia 5 ayat 10 siai 1:21 dukpe di ayat 22 labok ma dia lusi haporsiaon holong niroha habasaon habasaron alayang go mulai sen ayat 10 sia haormuson hatabaraksi pargutu-gutuon parmabuhon di pabua dorsi. Jadi
Dipangido matok-tok tuhita, asa tapasahat dirita tuadopan ni Tuhani. Doho daw Tuhan, ikod doho tao na pinaluam, ikod doho tao na majalo las ni rohasian adupan mo. Unang masongon halak parise, si boto surati, naholan kritikan na tabida siyan nasida. Unang masongon ni Hami, alay dia dong, mangulu di bagasan na hinalomohon ni rohani Tuhani. Ay labo do iba na majuhita alani ita alusima marhitiaha marhite parediota marhite partangyangota marhite paribadahata tu ibana asa tarpuji tu hatai di bagasan nguluta. Amin. Martangi yang mahita. Mauliati madihuali di bata di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Nungahutangi hon hami suaram nama cai dinggan. Dang ditadi konho hami hapi ali amang nabasa. Alay macay labo do di jauho hami tu holong ni roha. Asa molo pardosa hami di bagasan ngulu nami. Tung nabalga si tutu do holong mi tutu mangula di bagasan ngulu nami. Di bahini Tuhan say patadahon maholong ni rohami di hami. Asa unang gabi songon si Judas parjehe dohot si Petrus na macuadahon ho. Hami di bagasan ngulu nami. Alay toktong mahupa di mudimuk kami, hapor siyaon nami, majakon Kristus Jesus, si palua jalan na panguluhon hami, di bagasan pardalanan ni ngulu nami. Say paburjo mahami halak Kristen, makapor siyay ho, tarlumubi mahuriam hakabepe cinta damay, parhalado rapdo ruas, asa mangulu hami, di bagasan na porsiya di Tuhan Yesus Kristus, naong manaon, haliaon, icah-icak, rehe-rehe, tijurpe, di taon hodoy holan humokop hami jolma pardosa. Di bahini pos maruhan nami aliamang nabasa, molo di paibaruho ngulu nami, say toktong mahami, mangihuton na pinatikonmu, doho dia do na hinalomohonmu siyan hami, ima tarulahon hami di panggulmiton ni ngulu nami. Paso-paso mangulu niya karuas mo Tuhan, jala paingot toktong mamuji dohot pasangapon ho, marsaw di bagasan las ni roha. Unakolan mangulu di bagasan ngulu hadagingok kami. Alahu jalo hami gudang siyan adopan mugabe lupa hami. Di ngulu parto dion na siyan hoy. Alay nunga di igil ho marhiti-hiti hatam di bagasa Panginoon. Molo majow hami arian. Borngin nang manugot pe. Say alusi hami o Tuhan. Tangyak konon nami do. Saluhut na bangso nami. Dohot akanamasa na di portibion. Sa pasisyon mo akahamaulonisian hami. Alay marolo-polo matod dinami Tuhan. Dung marsar hami. Dohot ho marhiti-hiti hatam na badiyay. Di pasyon na padua honot Tuhan. Las maruhan nami. Hatami masulu-sulu nami. Molomulak kami ano siyatongan ni bagasmon. Madapoton bagas nami. Pajupang rabdohot akakeluarga ng akayanakon. Toktong mahupasahat hami. Daging ng dohot to dinami. Sude program ni Huriam HKBP Cinta Damai secara khusus hupagong gopon hami matuadupan muna badiyay. Di bagasan Kristus Jesus nung amartangya kami sesa jumulo dosa nami. Amen. Marede mahita laos papungupilian.
tapasahat mapiliata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali debata ama namin na di Banua Gijang, hodo harawan ni saluhut silehol-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masiyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutyus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti, asahu parhasyang hami pilianon. Pati bulhon harajaon mo dito nga tonga ni huriam doho di portibyon. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin pak mangidohon mahita di tangiang ali amanami. Ali amanamin na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say vau maharajaunmu. Di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panisanami. Di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan. Padua mahami sian pangago. Ayo na punah harajaon. Dohot hagugoon. Wao dihasangapon saliling nililing na. Amin asini rohani hatta Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot persamaan ito di perbadi ama. Natoktong madongani hitaon saluhut na. Amin. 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 Oras madihita saluhut na.